Oke. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video di part yang goyang ya. Di part yang keberapa ini ya? 41 kalau nggak salah. Jadi aku nyampe sininya kesiangan banget. Jadi soalnya tadi di perjalanan sedikit ada kendala karena sedih sih ngelihat orang yang tadi tega banget gitu. Jadi seorang anak ngebiarin orang tuanya udah tua banget sampai jalannya susah payah berkeliaran gitu aja sendirian di jalan. Apalagi tuh jalannya jalan sepi, bukan jalan umum rame gitu. Terus juga mana lagi bapaknya kayak kalau ditanya itu dia nggak jawab, kayak penyakit udah tua lah ya, kalau misalkan ditanya itu udah nggak jawab gitu, kayak rada-rada sedikit hilang pendengarannya. Terus juga nggak pakai celana tadi tuh, dia cuma pakai peci, terus baju kayak dalamnya itu baju hansip, luarnya tuh kemeja panjang kayak koko gitu, terus pakai sarung tapi sarungnya dikalungin, nggak dipakai buat tutupin bawahnya. Terus juga tadi bapaknya sedikit kayak buang kotoran gitu. Terus untungnya pas aku lewat ada bapak itu, maksudnya untung pas bapak itu ada aku lewat, jadi masih sempat nolongin karena tadi bapak itu tuh jatuh. Terus juga di tempat yang bapak itu jatuh itu kayak sedikit jurang gitu loh, maksudnya kayak rada turun ke bawah gitu. Terus juga di tempat bapak yang jatuh itu tuh banyak semut juga, mana bapaknya nggak bisa bangun lagi habis jatuh itu. Jangankan bangun, untuk jalan aja bapak itu susah. Jadi tadi tuh aku cuma nolongin untuk berdiri aja, karena kalau misalkan untuk bawa kemana-mana itu aku nggak tahu harus maksudnya kalau misalkan mau nolongin untuk bawa ke rumahnya, aku nggak tahu rumahnya di mana. Terus juga bapaknya juga ditanyain nggak jawab, jadi aku bingung, cuma megangin doang, nggak suruh berdiri. Oke, dan akhirnya nggak lama setelah aku bantu berdiri bapak itu, terus pas aku kan ada sarungnya itu di lehernya, dikalungin gitu, aku turunin kan buat nutupin bawahnya, tapi bapaknya nggak mau, malah dipegang lagi terus dikalungin lagi. Tapi pikir aku ya udahlah. Tapi aku heran ya, bapak-bapak itu udah tua, sekitar umuran berapa ya, kayak 80 atau berapa gitu tuh, dia bawa pisau bushcraft loh, terus ada sarungnya juga. Nggak tahu heran buat apa, tapi mungkin buat jaga-jaga diri aja kali, takutnya ada orang jahat atau apa. Dan nggak lama setelah itu ada bapak-bapak lewat bawa motor, dan bapak-bapak itu alhamdulillah baik. Nggak lama dari itu dia mau nolongin kakek yang tadi yang jatuh tadi, katanya udah angkat aja ke motor saya, ntar saya nganterin pulang. Kayaknya sih bapak itu juga kenal sama yang kakek tadi. Dan nggak lama setelah dibawa ke motornya, dibawa pergi. Dan setelah bapak itu dibawa pergi dan setelah kakek itu dibawa pergi sama bapak itu, akhirnya aku ngelanjutin perjalanan ke rumah pohon lagi. Dan sekarang pas nyampe rumah pohon, aku nggak bisa ngapa-ngapain karena udah sore juga. Tadi cuma ngidupin api sama bersihin halamannya aja karena kotor banget sama daun-daun. Karena kan rumah pohon aku ini masih rimbun banget kan, masih tertutup dengan pohon-pohon yang lainnya, enggak kayak rumah pohon yang lainnya yang tanahnya luas, lebar, terus nggak ada pepohonan di sebelah-sebelahnya, jadi pastinya bersih. Dan sekarang aku bakal lanjutin video malamnya aja paling. Belum suara burung hantunya udah berkeliaran dong. Padahal ini baru beres maghrib, sekitar jam 7-an gitu.
silau. Oke guys, aku mau makan malam dulu ya, udah lapar banget. Kita makan dengan lele bakar. Duduknya so manis banget sih. Tiba-tiba lampunya mati sendiri dong. Apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sih? Kenyang. Lampunya mati-mati. Kayak dukun ya, dimana-mana ada kebun. Ini rasanya. Kenapa malah joget-joget? Ini jempol begini, harusnya begini tapi begini. Coba udah begini. Cat, aku ada. Capek. Aku tadi abis dari atas terus apa namanya, nggak dapet sinyal, sumpah kecewa banget. Kelihatan. Oke guys, ini udah malam banget, sekitar jam berapa sih ini? Aduh, udah jam setengah 12, udah ngantuk banget, jadi aku udah mau tidur. Penggeret, anjir, kok warnanya hijau ya? Aku udah deh, mau tidur. Aduh, ini. Kita lanjutkan aktivitasnya di besok. Sebanding denganmu. Sumpah ini kalau udah dibuka-buka kayak gini
males masukinnya lagi. Bukanya aja susah kan, apalagi masukinnya. Sumpah aku paling males masukinnya ntar. Heps, ada brandnya. Aku mau jadi ulet bulu. Sumpah ini aja gerah loh. Aku di sini gerah. Menghilang. Sumpah ini kalau misalkan aku masuk banget cukup tahu sebenarnya. Nih ya, sampai aku hilang. Kelihatan. Gak boleh. Tutup pakai lakban tapi emang. Aduh, kuat. Sakit banget pinggang aku. Aduh, pinggang aku sakit. Aduh. Ini aku malam ini ditemenin sama burung hantu dah. Dari tadi dia berisik banget, nggak mau diem. Tuh. Aduh, sakit banget pinggang aku. Udah, aku mau tidur. Ngantuk banget. Dadah, selamat tidur guys. Katanya kemarin disuruh baca doa dulu, jadi baca doanya begini.